Ṣut lḥuriya. Wagi d Ṣut lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mi ara yekcem uberrani ɣer taddart n Leqbayel, acu ara inin medden? Qqaren wi t-ilan, acu d ccɣel-is? Kunwi iḥessisen aṭas ayagi i nnubat-nneɣ s taqbaylit di Radio Monte Carlo, tessnem belli nhedder-iken dima ɣef yiwen ittusemman Sidna Ɛisa. Lukan ad yuɣal ɣer ddunit ass-agi, lukan ad yekcem di taddart-nwen, ad tɛeqlem s wayen ixdem, s wayen iqqar, mačči d amexluq am irgazen nniḍen. Ad tinim, wi t-ilan amexluq-agi? Deg leɛmer ay neẓra yiwen i t-ittemcabin. Yiwen wass, Sidna Ɛisa iman-is, yenna-yasen i ṭṭulba-s, anwa qqaren medden i lliɣ? Deg taddart-nwen, acu qqaren medden ɣef Sidna Ɛisa? Ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ǧawben-as, kra qqaren d nnbi telliḍ, kra nniḍen ḥesben telliḍ d argaz kan ixedmen lxir. Sidna Ɛisa yerna-yasen, i kunwi, anwa i teqqarem lliɣ? Deg ddunit-agi, win itteklen ɣef wayen i qqaren medden, am win ibennun ɣef ṛṛmel. Ulac ṣṣeḥ deg wawal medden, ur nezmir ara ad nettkel fell-as. Ḥaca d awal Ṛebbi i iṣeḥḥan, alaxaṭer Ṛebbi ur ittskiddib ara. Ittwakteb awal-ik a Ṛebbi d tidet. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. 4 cchur ayagi, Ṣut lḥuriya tessefhem-aɣ lmeɛna n lḥuriya n Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli lḥuriya n terwiḥt tettwafkan di ṭṭaɛa. Win itebɛen ṛṛay-is di ddunit ittuɣal d ameḥbus, neɣ d akli n ddnub, imi ila netta d mmi-s n Adem, ilan d amednub amezwaru. D tidet, Ṛebbi ad ken-yesserreḥ ɣef ccehwat deg wulawen-nwen la akked wayen i qqaren medden, win ittilin am lselslat icekklen. Acḥal d abrid, nutni ttarran tidet n Ṛebbi d lekdeb. Ṛebbi iqqar-aɣ-d, ccariɛa neɣ lqanun ittunefk-d s ufus n Musa, lameɛna nniɛma d tidet usant-d s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa iman-is, nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, yeɛni Ṛebbi, ala yis-i. Iyyaw amezwaru ad nuɣal ɣer usteqsi-nni ɣef Sidna Ɛisa, wi t-ilan? Lweqt mi yella Sidna Ɛisa di ddunit, aṭas i heddren fell-as. Wa yesteqsa gma-s, wi t-ilan bunadem-agi, ansi d-ikka? Ilzem-aɣ ula d nekkni ad nessuter annect-agi diɣen, alaxaṭer deg urgaz-agi ay tettwaf tidet ara ɣ-yerren d iḥerriyen seg ddnub. Deg Sidna Ɛisa i tella tudert, tudert-agi tella d tafat n yirgazen. Talalit n Sidna Ɛisa tettwakcef 750 iseggasen uqbel i ilul di ddunit. D nnbi Icɛaya i d-innan, ilul-aɣ-d yiwen uqcic, ters lḥekma ɣef tayet-is, ittusemma amḍebber n lɛaǧeb, Ṛebbi iqwan, Baba n dayem, lmir n lɛafya. Amek i teḍra talalit-is? Ittwakteb, Ṛebbi iceggeɛ mmi-s i d-ilulen si tmeṭṭut. Mmi-s lwaḥid, win ilan deg yirebbi n baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Ad tinim am inselmen akk, ɛni Ṛebbi yesɛa tameṭṭut imi yesɛa mmi-s? Ala. Ḥessiset ayen ittwaketben ɣef Sidna Ɛisa. Netta d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwaẓar ara, d amenzu ɣef mkul lxelq, ila d awal Ṛebbi. Lukan yiwen di taddart-nwen iẓra leḥkem n tmurt, ad d-yuɣal ad ken-issefhem s wawal-is am akken illa leḥkem-nni. Lameɛna ma yebɣa leḥkem-nni ad issefhem i wat ddula-s lxir i yesɛa deg wul-is fell-asen, ad iceggeɛ mmi-s ɣur-sen, ara sen-ixedmen lxir f udem n baba-s. Imiren at ddula ad fehmen axir amek illa leḥkem-nni, amek yesɛa lxir deg wul-is fell-asen. Ad jerrben lxir-nni, ur ittili wara d awal kan. Sidna Ɛisa ilan d ṣṣifa Ṛebbi, neɣ akken ittwakteb ila d mmi-s Ṛebbi, ilul-d seg tmeṭṭut deg ddunit, iwakken ad iṭṭef lḥala n bunadem, ad izdeɣ gar-aneɣ, iwakken at ddunit ad t-sellen, ad t-ẓren, ad t-jerrben. S wayen akk illa, ad fehmen lxir i yesɛa Ṛebbi deg wul-is fell-asen. Daymi Sidna Ɛisa yettusemma d Mmi-s Ṛebbi. Iwakken ad nefhem mliḥ abrid imasiḥiyen, iwakken ad nefhem mliḥ lxilaf ilan gar ubrid n Sidna Ɛisa d ddyan n ddunit, ilzem-aɣ mkul yiwen ad nɣer, ad neḥfeḍ seg wawal Ṛebbi acu yettwaketben fell-as. Acu d abrid ay netbeɛ, i tebɛen igad ittusemman d imasiḥiyen neɣ at Lmasiḥ, yeɛni wid itteklen fell-as i leslak seg ddnub? Amek ara tinim ur tuminem ara s Sidna Ɛisa, ur tuminem ara ila d Mmi-s Ṛebbi, ma ur tefhimem ara lmeɛna n yisem-is? Amek ara tfehmem acu i yellan zdat win itteklen fell-as i leslak, ma yella ḥedd ur ara ken-isfehmen? Daymi wussan-agi zdat-neɣ ɣef nnuba-agi, ad ken-sfehmeɣ cwiya bcwiya tudert i yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meyyzet imiren iberdan n ddunit, ɛeqlet zdat Ṛebbi, ḥedd ur yezmir ad isellek iman-is. Daymi yelzem-aɣ ad neqbel leslak deg ufus Ṛebbi i yeṣfan, ilan mebla ddnub. Yusa-d ɣer ddunit a Sidna Ɛisa, d awal Ṛebbi illa Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal-is Sidna Ɛisa. Mačči d yiwen isem i d-ittunefken i Sidna Ɛisa mi yella di ddunit, akken i nesla ayagi s lexbar n Nnbi Icɛaya. Kul isem i s-ittunefken yesɛa lmeɛna, yessefhem-aɣ acu ɣef i d-yusa sɣur Ṛebbi. Amezwaru, Mmi-s Ṛebbi. Win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, yesseḍher lmaḥiba i yesɛa Ṛebbi fell-aɣ, akken i d-yusa ɣer ddunit, izdeɣ gar-aneɣ. Imiren Sidna Ɛisa yettusemma d Mmi-s n bunadem, alaxaṭer ilul-d am nukni. Aṭas ɣer tura iqeblen Sidna Ɛisa d bunadem imechuren, imi ẓran ayen ixdem di ddunit. Lameɛna ilaq ad necfu, ulama iṭṭef ṣṣifa n bunadem, illa d awal Ṛebbi, yuɣalen d lǧetta, izedɣen gar-aneɣ. Sidna Yeḥya zik yenna-d, neẓra lɛaḍima-s am lɛaḍima n Mmi-s lwaḥid i d-ikkan sɣur Baba-s. Ittwakteb, Sidna Ɛisa ittwajreḥ, ittwajerreb am nukni di kulci. Illa d Mmi-s n bunadem. Lakin, ulama ittwajerreb, ur idnib ara. Alaxaṭer illa d ṣṣifa Ṛebbi, ur nesɛi ara ddnub. Illa d Mmi-s Ṛebbi. Iɣleb ddunit a Sidna Ɛisa, ur idnib ara Sidna Ɛisa. Ilḥa deg ubrid ilhan, isɛa ul iṣfan, sɣur Ṛebbi i d-yusa Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa ittusemma d Ssid. Yenna-d mkul lḥekma tettunefk-iyi. Acuɣef? Alaxaṭer illa mebla ddnub. Alaxaṭer diɣen netta la akked Ṛebbi d yiwen. Sidna Ɛisa illa d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwaẓer ara, lameɛna netta illa d Ṛebbi iman-is i aɣ-yettwaḍehren. Daymi yettusemma d Ssid deg irkul. Illa diɣen d amsellek. Sidna Ɛisa yusa-d ad iqleb, ad isellek igad idɛan. Yenna-d, usiɣ-d iwakken ad sebleɣ tudert-iw ɣef wul-inu, akken ara sɛunt tudert, ad tt-sɛunt s ṭṭaqa. Wi ten-ilan wulli-agi? Amezwaru Sidna Ɛisa yusa-d ɣer udayen ittusemman d ayla-s. Lameɛna ar tura, wid-is, yeɛni udayen, ur t-qbilen ara. Daymi Ṛebbi yeldi tiwwura i wat leǧnas nniḍen, iwakken igad irkul i t-iqeblen, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Yenna-d Sidna Ɛisa, sɛiɣ ulli nniḍen ur nelli ara si lḥewc-agi. Issefk ad ten-id-awiɣ diɣen, ad slent i ṣṣut-iw, ad tili ala yiwet taqeḍɛit d yiwen umeksa. Yusa-d Sidna Ɛisa ad isellek at ddunit, ad tent-yefk tudert. Ḥsiset ayen ittwaketben fell-as deg wawal Ṛebbi. Alaxaṭer am Baba, i d-yenna Sidna Ɛisa, am Baba-s isenkar-d lmegtin, ittak-asen tudert, akkagni ula d Mmi-s ittak tudert i igad ibɣa. Alaxaṭer baba-s, yeɛni Ṛebbi, ur iḥekkem ula ɣef yiwen. Lameɛna yefka-d lḥekma irkul i mmi-s, iwakken ad kabren irkul mmi-s, am akken ttkabaren baba-s. Win ur nettkabar ara mmi-s, ur ittkabar ara baba-s i t-id-iceggɛen. S tidet, s tidet, qqareɣ-awen, win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Immut di ddunit-a Sidna Ɛisa, isban-d lmaḥiba Sidna Ɛisa, isebbel iman-is, iwwi-d lmut-is, i wid yumnen yis, tudert n dayem. Acu iḥermen bunadem ɣef tudert-agi i yettak Sidna Ɛisa, imi yettak-it baṭel i medden merra itteklen fell-as i leslak n ddnub? Nniɣ-awen tameddit-agi, tettḥerrimem kan iman-nwen. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa zik i Wudayen, tettagim ad d-tasem ɣur-i iwakken ad tesɛum tudert. Ɛni akken i yella lḥal ɣur-wen tameddit-agi? Sidna Ɛisa ur aɣ-ihedder ara kan ɣef tudert d ṛṛuḥ ilan di bunadem iteddun ɣef lqaɛa, lameɛna ihedder ɣef tudert n dayem, lemɛacra i nezmer ad nesɛu nekkni d Ṛebbi, imi yekkes ddnub i aɣ-iferqen nekkni yid-s. Ḥassiset mkul ssebt d ttlata ɣef lweqt-agi i nnubat s taqbaylit, iwakken ad tfehmem abrid-agi lemɛacra d Ṛebbi. Abrid n tudert i aɣ-ittunefken s ṭṭaqa. Ma neqbel lɛafu s yisem n Sidna Ɛisa, i d-ifkan idammen-is d lefdi ɣef ddnub-nneɣ. Cwiya bcwiya, ad tuɣalem ad tfehmem tazmert i yellan deg yisem-nni ɛzizen, isem n Lmasiḥ. Ma neqbel cchada n medden, cchada n Ṛebbi meqqret. Attaya cchada n Ṛebbi s i icehhed ɣef Mmi-s. Win yumnen s Mmi-s Ṛebbi yesɛa cchada-agi d iman-is. Win ur numin ara Ṛebbi, irra-t d akeddab, imi ur yumin ara s cchada n Ṛebbi s i icehhed ɣef Mmi-s. Attaya cchada-nni, ifka-yaɣ-d Ṛebbi tudert n dayem. Tudert-agi tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s Ṛebbi yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s Ṛebbi ur yesɛi ara tudert. Ketbeɣ-awen leḥwayeǧ-agi iwakken ad tissnem tesɛam tudert n dayem, kunwi yumnen s yisem n Mmi-s Ṛebbi. Llant tlata nnubat tura s taqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo. Ḥassiset i nnuba tajdiṭ ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Dɣa nnuba n lexbar n lxir tettili mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Ad tafem nnubat-agi ɣef onde moyenne 205 mètres. Ḥassiset diɣen i ṣṣut n lḥuriya mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ iwakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt, la akked leqraya n wawal Ṛebbi, ma tebɣam. Ketbet s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt ɣer l'adresse-agi: Boîte postale 102 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.